Lake jasemet tar pangthek lo lake MLA Bidya Sing Engleng, alangli ilitum a-society along nongno kevan, alangli bang apiso aso aphan kachonam pen ot langno keklem, video cheselamsi ilitum Karbi akhei along social media along, Facebook, WhatsApp kadokave tarprek ajoinesi ilitum episo eso e-family kadokave ta theklong prong lo, lason ot langno apotsi kachoklem apotsi nelitum labangso tar pangthek tar nangkoklo. Alangliphan nelitum ke kachoniri kangtung abangke MLA pen ta alangliphan disqualify nangpo. Kevangji arni abangke alangliphan arpu pasun vek nangpo. Nelitum kachoniri kangtung ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ma chonirilo, lapen ke Assam Chief Minister ma chonirilo, lapen ke BJP a-president ma chonirilo, Karbi Anglong BJP a-president Roland Killing ma chonirilo. Alangli MLA Bidya Sing Engleng aphan ke ilitum Karbi Anglong, Karbi angbong a-society pen masi alangliphan boycott nangji. Kevangji arni lason pulote bang apiso aso angjirpi aphan kachonam pensi ot langno keklem pulo tangte ilitum a-society ko-ansi aphrang dam ma la. Lapen ke alangli MLA assembly alongsi Hemprek alam kanidun nangji. Alangli lason ot langno kachoklem nangji abangphu kali. Labang nelitum sodak pen pachinilo. Alangliphan society along pen boycott nangpo. Athe alangli kachoklem ke lahenlo, ilitum theklong pronglo. Alangli MLA along, MLA arpu denglo pen ke assembly along Hemprek alam alangli ningje dunde. Lapen ke kapli kalang lang ane PS alam haisi ningje rongji. Ilitum ke dak ke Hemprek apharman kithi kijang bang 400 sose amboi chelo. Lapen ke Hemprek apharman ilitum ke ningkan 40 chesong-etlo Karbi akhei atum. Pini arni anta ilitum a-MLA atum ke amek prang vangvelang pulo tangte ilitum ko-ansi ilitum a-Karbi atum, ilitum a-inglong aso atum paphrang dun unpo. Lahelo nelitum. Lasi non abangke nelitum alangliphan tar pangtheklo. Non abangke Assam University Diphu campus alongsi nelitum tar dampo. Lapen ke alangliphan nelitum kachesong abangke ingtonte. Alangliphan disqualified phetik angbong ke, boycott kete angbong ke nelitum kachesong abang ingtonte. Lahelo nelitum pachini kangtung ke. Ladak ke nelo Memorial Biren Teron lo, dak ke Rongkhelan lo yo. Ada nelitum tar pangthek tar lo, lahenlo yo. Lahenlo sulang do Karbi arat ta, alangliphan Bidya Sing Engleng aphan boycott nangpo.